Мозаика диэн дьигинэн омук аайы баар, сир аайы баар. Огон биһи уратыбыт диэн биһиэнэ бу кыбытыктаах тигии диэн. Бу кыбытыктаах тигиибит кыбытыгын эбээт покосой Олох билис-билизлиннэммэтэх таҥастан покосой түрдэн биэс градуһу эбээт тутуһуннаран туран быстарабын. Бу чаппараахха барыта 5 тыһыынчаттан тахса тимир тордуйа киирбитэ. Мин буоллаҕына бэйэм бу иискэ наһаа иилистэн хаалбыт киһибин. Бэйэм төһө бу алтыр буолларбын иистэниэхпин баҕарабын. Хасыгаттан киһиэхэ куруук иистэниэхпин баҕарабын. Өйүм ханаам ол өттө. Өйүм ханаам ол Уонна куруук ханна маҥаҥа сылдьаҕын, куруук саҕатылаһа сылдьабын, куруук тугу көрө сылдьабын, куруук наар бэйэбэр маннык атылаһа сылдьабын, угу атылаһа сылдьабын. Бүгүн да тикпэт буоллахпына, кэнники наада буолуо диэн мин холобур мунньуна сылдьабын. Ньургун Баатырым хаттыгаттан курум аны ууран туруорабын. Оо, дьэ мин сөбүлээбэтим да, дьэ бэйэ атын тиийэхпит диэн ийэбин. Онтон булааһа бүтэйик тикпиппин буоллаҕына, Хата бэйэм наһаа сөбүлээтим. Хэттис төгүлүн. Хэттис төгүлүн. Оны бэйэм сөбүлээтим, оны сөбүлээн бараммын дьэ маннык буолама, манна ордук уларыппаппын диибин ньургуммар. Кэддэри остуолгун наһаччы остуолгун. Бу булааны истэнэр остуолу. Бу бу остуолу трансформер диэн. Дьигинэн буллаҕына бу бу иннигэр туох баар бу сабын барыта манна туох баар наадалаан барыта бу сылдьар. Комод курдук. Комод, комод. Бу. Сапарааһа. Маны ыллым, барыта под рукой что было ди. Илиибэр, илиим анныгар баар буоларын курдук. Манна масына нуган кэбиһэбин. Бу мантан ылабын, манна уурабын, иистэнэбин. Бу былааны хомуллан хаалыан сөп. Бу дьиэбин хайа мэһэйдиир кыараҕас титэхпинэ бу хомуйан кэбистим. Онтон буоллаҕына манна дальше хомуйуохпун сөп. Холобур. Бу үөһэ туруоран эрэммин манна таҥаһын таҥасайын быһыахпын сөп. Остуол курдук буолар. Онтон манна ыламмын була мин бу таһааран бараммын манна өтүктүөхпүн сөп. Бу ой бу маны ылан кэбиһэбин. Бу хомуйан кэбистим дии. Бу манна буллана бу. Үтүктүүгүн Хо иһи манна татардама үтүктүөхпүн сөп бу кинини туохтуур. Бу була хомуйан кэбиһэбин бу. Бытыкайкаан бэйэтэ хомус буолан хаалла. Аха үчүгэй. Аха маны булана туунан да тигээри гыннахпына кылдыгынан да тигээри гыннахпына бу тардан таһаарабын. Бүттэ маны үлэлээ манна телевизор көрө көрөбүн үлэлиибин. Уонна буллаҕына бу курдук Ыламмын манна мантыатын таһаарабын. Манна ылама өтүктүүбүн. Дьэ манна бу туохтарбын уура сылдьаммын бурдук туохтуу сылдьабын үчүгэй баар. Маны илиинэн иистэниэхпин сөп, масланан да иистэниэхпин сөп диэбит курдук. Биһиги 65 сааспытыгар иккиэн 65 тэҥҥэ буолбута. Ол сыл ыланна иккиэн маамалаах паапаҕа диэннэр бу хатаска олордохпутуна суохтаабыттар, бэлэхтээбиттэрэ. Наһаа үчүгэй бу ыскааппын ыскаабым эрэ батар буоллаҕына атын квартираны ылабын диэммин наһаа элбэх квартираны көрөн эрэй бөҕөнөн буллум. Хахалыы ыскааптаах буолан хахалыы иһиккэ аһыыбын. Бу була оҕонньорум түһэрбит хатыската Ньургу мин мин бэһис майгы төрөөбүтүн дьолунаар Ньургуну төрөөбүт күммэр наар тахсан Ньургуһуҥҥа хааска түһэрээччикпит. Ол иһин кэриэстээмэн бу туохтаан турарабын. Доҕордоһор бай хаартыскалар дии. Аа, ону инник тиэмэ бу холобур хахалыы туохпар диэммин. Үтүө күнүн күндү доҕоттор, мин аатым Мария Осипова күн кыыма. Бүгүҥҥү биэриигэ мин күндү ыалдьытым Дария Семеновна Козлова. Мин бэйэм туспунан диэн кэпсэтэхпинэ, оттон мин дьиҥинэн эбээм Бытантай улууһуттан төрүттээхпин. Аттаах олорбут сирим кэнники кэргэн тахсан, оҕо-уруу төрөтөн олорбут сирим Чурапчы. Чурапчыга уһуннук олорбутум. Ол онтон мин бу сахалыы иискэ туохтааммын, ол онно элбэх маастардары, иистэнньэннэри кытта көрсөммүн, аан бастакы то сахалыы иискэ сыстыбыт сирим Чурапчы буолар. Атаах була бэйэм кыра эрдэхпиттэн ийэм иистэнэр этэ. Ол гынан ол кыра сылдьаммын этэргэ дылы иккис, үһүс кылааска үөрэнэ сылдьыахпыттан ыла ийэм тугу тигэр даҕаны, тугу имитэр даҕаны бардыыр аттыыр олорон эрэммин ону тэбис-тэҥҥэ оттон туохтуу олорооччукпун, көмөлөспүтэ буола олорооччукпун. Онтон улаатан ийэммин син итини хайдах гыналларый, маны хайдах тигэбин диэтэхпинэ, ийэм оттон көрөҥҥүн үөрэн мин олох солом суох, эйигин үөрэтэр диэччи, ол иһин мин кини аттыттан олох арахсыбат этим. Ону туох ким барыта урукку бэйэтин ийэтинтэн, эбэтэр эбэтиттэн үөрэнэр эбит буоллаҕына, мин ийэлээх мин эбэм суох этэ. Ол иһин бу иис аан бастакы оттон иэйиитэ миэхэ оттон ийэбиттэн киирбит буолуохтаах. Антон, ыал буолан хайаан хаһааҥҥыттан истэн хаалаабыккын бэйэҥ? Идэҕинэн иистэнэҕин дуу эбэтэр хайдах дуу? Мин идэ мин идэбинэн иистэнньэҥ буолбатахпын. Мин бэйэм буҕаалтыр үөрэҕин бүтэрэммин, отон бэйэм хаан пенсияҕа тахсыахпар дылы иһин биир буҕаалтырдаабытым курдук буҕаалтырдыы сылдьаммын. Бу иис диэн миэхэҕэ оттон кыра эрдэхпиттэн диэтим, ол гынан даже оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьаммын, туохха оскуоланы бүтэрэн да баран бараммын бэйэм олох сөбүлүүрбүнэн, түүннээн даҕаны буоллун, таҥас таҥаһынан да буоллун, тикпитэ буола, бэйэм быспыта буолан эҥинэн бэйэм бэйэбин ити курдук үрдээҕин туохтуур этим, иискэ баҕарар этим. Онтон онтон салгыы бу Чурапчыга ити эппитим курдук киниит буоламмын онно сүктэн тиийэн бараммын арай көрдөхпүнэ хас хас билсибит тугум диэххэ сөбүй, хас билсибит, холобур, хас биирдии дьахтар ыал эбэтэ дуу, ийэтэ дуу иистэнэр эбит диэммин өйдүү көрбүтүм. Онон бэйэм били иискэ наһаа туохтаах буоламмын, кинилэргэ сыстаммын, кимиэхэ эрэ оҕуруо тигэллэрин көрөн, кимнээх эрэ тугу тигэллэригэр барытыгар ылсан испитим. Онтон онтон Чурапчыга музейга буллаҕына Чурапчы уран тарбахтаахтарын түмсүүтэ баар этэ. Мин ол курдук дьону кытта билсэммин устунан ол онно онно киирэммин аны ол музейга киирэммин туохтаабытым кинилэргэ тэҥ иистэнэн барбытым. Туох ол иннинэ була мин биир иистэнньэни туохха көрбүтүм. Кулуупка эрэ кини тугун көрдөрдүлэр. Үлэтин ыам ийэтэ, ону барыта быысапка это сыанаалы ордон бараннар кини үлэтин көрдөрбүттэрэ Анна Гаврильевна Николаева диэн. Кини үлэтин көрөн бараммын мин онно просто туох киирдэ миэхэҕэ. Оламмын кинини кытта хайаан да билсиэхпин наада. Мин кинини кини ханна олорорун билэн бараммын дьиэтигэр бараммын кини ити бу көрдөрбүт иистэрин барытын хаттаан көрүөхпүн наада дии санаатым бэйэбэр. Уонна быллааны мин киниэхэ дьиэтигэр тиийбитим. Аатын суолун билэн, көрөн бараммын дьиэтигэр тиийбитим, наһаа үчүгэй миигин көрсүбүтэ. Уонна туох да туох да дьиэтин иһэ барыта быысапка барыта туох иис араас көрүҥэ барыта баар, бэйэтэ олох иистэнэ олорор. Онно буоллаҕына миэхэ ону барытын кэпсээбитэ, барытын хаан эмиэ хаһан хайдах иистэнньэҥ буолбутуттан саҕалаан кэпсээбитэ миинэ эмиэ интириэһиргээбитэ аҕай. Уонна буоллаҕына онно оннук диэн сыаллаах тиийбитим. Мин буоллаҕына редакция типографияҕа үлэлиибин. Онно үлэлээммин онно туохтарга били женкомитеппин бэйэм председателинэбин ол иһин буоллаҕына кинилэри дьэ иискэ даҕаны ас астааһыныгар даҕаны түмэммин эмиэ адьаха үлэ бөҕөнү ыыта сылдьар бириэмэм этэ. Уонна оһуор диэн куруһуок тэриммитим. Ол оһуор диэн куруһуокпар буоллаҕына мин ол Анна Гаврильевна Анна Гаврильевнаҕа тиийэммин эттим. Мин куруһуок тэриммитим, тэрийбитим. Эн онно биһиэхэҕэ наһаа элбэҕи билэр эбиккин, онно эн биһиэхэ бараҥҥын үөрэтээччи буолуон доо, а так мин сүүрүүтүн-көтүүтүн, кинилэри мунньарын барытын бэйэм эрэ ылынабын диэбитим. Ону киниэхэ наһаа үөрбүтэ, уонна сөбүлэспитэ. Ол онно ол онтон ыла дьол кини бииргэ үлэлээммит, ол дьахталлары үөрэтэммит, ол онно аҥардас ол типография редакция дьахталларын буолбатах, ол онно Чурапчы туохтарыттан олор олоро сирдэриттэн истиһэ-истиһэлэр кэлэн үөрэнэр буолан барбыттара. Дьэ онтон хаҕаламмыта мин аан бастаан дьону үөрэтэрим. Уонна күн бүгүҥҥэ дылы бу ити ити буоллаҕына 1900 78 сыллаахха 78 сыллаахха тэриммит эбиппин ити куруһуогу. Ол онтон күн бүгүҥҥэ дылы бу наар мин дьону үөрэтэ сылдьабын. Оттон билигин куруһуок диэн буолбатах. Билигин буоллаҕына түмсүүлэр диэннэр буолан тураллар. Ону маастар-класстар диэннэр. Ол үөрэтэрим тухары оттон бу туох диэхпин баҕарабыный? Киһи, биллэн турар, киһи бэйэтэ иһигэр талааннаах да буолуон сөп. Ол гынан ону хайыннардаххына тахсар буоллаҕа дии. Бэйэни эмэ хайыннарыаххын, баҕалаах буолуоххун наада, хайыннарыаххын наада. Ону туох диэри гынабын? Уонна киһи син бир киһиттэн үөрэнэр. Киһи киһиттэн. Мин ол иһин маастардарын ырытта батыһар этим. Мин оччолорго эдэр маастар этим. Маастар өссө буола илик буоллаҕым. Эдэр иистэнньэҥ буоллаҕым дии. Ол гынан элбэх выставкаларга кыттар этим. Ол Чурапчы музейыгар ол уран тарбахтаах түмсүүгэ сылдьаммын уран тарбахтаахтар Чурапчы уран тарбахтаахтара диэн түмсүүгэ сылдьаммын дьону музей музейнай били былыргыны ынчака көрөбүт, үөрэтэбит, хас нэдиэлэ аайы мустабыт. Ол иһин онно дьиҥинэ ынчака элбэххэ үөрэммитим. Ол үөрэнэ сылдьаммын элбэх выставкаҕа кыттыбытым. Союз художников тугун Москваҕа эҥин баран лауреат диэн буолбутум. Туохпунан чапраах чапраах тигэммин этэ. Ол чапрааҕым ол курдук баран баран ол фестивальга баран баран хас да выставканы кэрийбитэ. Уонна буоллаҕына төннөн кэлбэтэҕэ. Арай миэхэ телеграмма эрэ кэлэр этэ. Ол телеграмманы буоллаҕына атыылаа диэннэр. Ханна эрэ музейтан кэлэр дуу, хантан кэлэр. Олох телеграмма буоллаҕа диэн, просто Москва диэн. То ли мен улаханнык туох быһаарсыбаппын. Ол гынан баран эмиэ даҕаны маннык атылаан кэбиэхпин отой баҕарбаппын. Оннук миигин икки да үс сыл устата наар телеграмма кэлэ турар, кэлэ турар, кэлэ турар. Онтон биирдэ кэргэним аҕатыгар, аҕатыгар бэтэрээнҥэ туох биэрдилэр, тыл бэтэрээнигэр москвич биэрдилэр. Ону ол кини була биһиэхэ анаата. Ону аныырбыта була биһиэхэ аччыбыт суох. Ону наһаа ыарахан буолбатах да оччолорго москвич. Онно хайдары ханыы биэрдим, миэхэ хаччы онно сылдьар эбит диэммин. Онно бастакы сылбара миигин үс мөһөөх диэн, үс мөһөөх атыл, үс, үс мөһөөх атылаа диэн этэ, 300 рублей диэн этэ үһү. Чапыраахпын. Онтон арай иккис сылар, үс сылар сыаната ыраатан мин туохтуубун диэтим. Эмиэ телеграмма кэлбит бириэмэтигэр Атылыбын согласна диэн ыыттым. Ону били эппиттээбэр буолла за сколько ылаҕытый диэтим уонна атылыбын диэтим ону булан а вы за сколько хотите диэтилэр. Мин за 600 диэтим иккитин улаатыннардым санатын. Ону алта мөһөөх ола просто бу кэлэн туохпар Сбербааммар кэлэн түһэн хаалла. Алта мөһөөх. Биһи бүттэ эбэм баран хаччыбыт эбэм массына ылынан кэбистибит. Ону ол чапраахым ол массына буолан турар. Бастакы отель үчүгэй элбэх тугу сэҥээриини ылбыт чапраах буолла. Ол гынан мин кинини оччолорго хааска түһэрин да диэн суох, ватсап да диэн суох. Ол курдук кини ханна даҕаны мин туохпар туохпар көстүбэххэ баран хаалла. Ол гынан наһаа өр өр кинини мин ити интернетинэн көрдөтөн көрдүм. Интернет ханнык музейга баҕар атын омук сирэ биэрэн кэспиттэрэ дохайбыты билбэтим. Чааһынай дьон ырмаан ылбыттара буолла. Баҕар чааһынай киһи атлаһан ылбыта буолуо. Ол иһин була булбатыбыт. Булбатыбыт. Конечно, киһи бэйэтэ тикпит ииһэ диэн кини киһи бэйэтэ иитиэхтээн таһаарбыт оҕотун тэҥэ буолар. Ол иһин ханыыбын эрэ. Ханыыбын ахтабын эрэ диэбит курдук. Итиннэ ахтанан аһарабын а так туохпар бэйэбэр төннөн кэлбэтэх конечно оччото бастакы үчүгэй үлэм буоллаҕа дии. Антон аан бастаан быыстапкаҕа хаһан кыттыбыккыный? Хас саастаах этигин уонна онно тугунан кыттыбыккыный? Аан бастаан мин ити быыстапкаҕа кыттыбытым ол Чурапчыга хаҕылаатаҕым дии. Дьэ аан бастаан көрө маннык улуус иһигэр бэйэм уруккаттан быыстапкалыыр этим Гладинаан эҥин ол иһин иһин оннук маны кыра үлэлэр бэйэбэр бааллар этэ. Уонна бу кыра даһана була наһаа оччолорго бу билиҥҥи курдук наһаа дэлэй уһукуна да суох этэ. Ол иһин буоллаҕына дыраабынаан иһин эрэ тигии буолар этэ. Оннуга эмитигэр этим. Ити үлэлэрин бытаха үлэлэринэн кыттар этим. Ол ол кыттаһартахпына то миигин ол туохтар туохтар манна куоракка ити ким этэй Дом народного творчества бэлиэтии көрөрө да бу Чурапчыттан хаҥа эдэр иистэнньэн таххан эрэр диэн оччолорго эдэрбин тугум эрэ буоллаҕа дии 34 отучча отуппуттан эрэ таҕыстаҕым дии хэт унаҕа сыллаах отуччалаах эрэ киһи буоллаҕым дии Ол иһин эдэр истэн тахсан эрэр диэннэр уже дьэ манна биһиэхэ Чурапчыга хас кэлбит туохтар куратордар инди анаммыттара, онно кэллэхтэринэ били маастардары кытта көрсөллөр, ону миэхэ эмиэ маннык сүбэ-ама бөҕөнү биэрэн бараллар. Ити Петр Марков муосчут, кини оччолорго эдэр худуоһунньук, ону туохтар быһалаара Союз художников эҥин ити тэрийэн ыыталлар быһыылаах эбитэ буолуо, потому что Союз художников ол чапыраахпын тигэрбэр кинилэр наһаа көмөлөспүттэрэ тугунан материалынан таҥас оччолорго хоппуна диэн отоһуох этэ. Үчүгэй манна чараас сукуна суох этэ, ону кинилэргэ туохтарыттан хокунайын биэрбит кыһыл, кыһыл, хара хокуна биэрбиттэрэ эчи тугуттук. Хөп, ол иһин буоллаҕына уону бараннар сүбэлиир этилэр. Элбэх курааттар кэлэн ааспыта буолунна. Онно элбэх кинилэр ол көрөннөр ол кэнниттэн постоянно республиканскай да кыттар буолбутум. Ону то Санкт-Петербурга ити буолар выставкаларга ол кыттар кыттар этим. Оннук кыттаммын ол лауреат да буоллаҕым. Уонна 1915 сыллаахха 12 Всемирный фестиваль молодежи студентов өссө онно мин бу, бу иистэнньэм быһыытынан онно 15 союзный республикаттан холобур кэлэллэр. Ол онно мин именно бу РСФСР группутугар тугуттан кыттыбыт. Онто атыттар буоллаҕына били атын атын туох регионнартан эмиэ ким эрэ маннык тугунан өрөөччүлэр игин элбэх наһаа элбэх иистэнньэннэр бааллар этилэр. 15 бу туох буол иистэнньэн баар буоллахпыт. Мин былаан ол туохтан кыттыбытым. Онтон бу туоххун иэйиигин хантан ылаҕыный? Хантан кэлэр иэйииҥ? Оттон бастаан баһа халыйыска киирэн бараҥҥын наар кинигэттэн көрөҕүн, Носов кинигэтэ особенно эти оччолорго Федор Маркова биһиэхэ туохтуу сылдьан миэхэ бэлэхтээбит эбит инники подпистаах кинигэ сылдьар. Бастакы кинигэтин били Федор ким Носов кинигэтэ тахсыытыгар ол кинигэни ол кинигэни особенно олох көрөр этим. Тоҕо диэтэн атын элбэх кинигэбит да суох этэ. Пособиебыт суох этэ. Ол кинигэттэн көрөммүн онтон онтон конечно элбэх иини ылбыт буолуохтаахпын. Уонна буоллаҕына музейдартан. Музейга буоллаҕына былыргы тугу таһааран биһи ол ол уран истээх уран тарбахтаахтар түмсүүлэригэр били пуондаҕа ыһытары таһаараллар. Ону хас нэдиэлэ аайы манна мустабыт, омуһуннахпытына маннык таһаараннар, өс былыргыны аҕалан таһааран көрдөрөллөр. Ол ол аайы мин олох манна тугум киирэн иһэр, тугу тикпит киһи, тугу эрэ көрбүт киһи, ини хатаабыт киһи, маны хатаабыт киһи диэн. Оннук моойторук иһин диэн урут билбэт этим. Маны олох былыргы моойторук тигиитин, тииҥ кутуругунан тигиитин холоруну көрдөрбүттэрэ просто ону оҥоруохпун наһаа баҕарбытым. Оннуттан оҥорбутум. Гынан баран наһаа уһун буолбатар, хуруйалларынан прям 2 метртэн 5 метргэ дылы маны эринэллэр эбит моойдорун тула диэн хуруллар эбит буоллаҕына мин оттон баара уоҕум бионан тымытырдаан оҥорбутум. Именно былыр хайдах тикпиттэринэн икки икки сарыйка ардыгар хукунаа буолбатах. Ол тиин тугун кутуругун маннык кэччиктииллэр эбит быһылаах диэмин ону бу кэччиктээммин онон тигэммин оннук тохтообутум тикпитим. Ол ол тугум моойторугум билигин Ярославскай музейыгар били Светлана Ивановна тугу тиктэрбитэ кини реконструкциятынан Верханскайтан булуллубут экспедиция булбут хака хака киһитин оҕуруолаах эр киһи таҥаһа. Ону була мин таба тириитин ол дойдубуттан бараммын дьиэ илдьэ кэлэм. Ийэм хаһан эрэ имиппит тириилэрин, хороҕун бэйэбит имиппиппит, дьэ курдукнаммыт туохтаан дьэ туохтааммын элбэх таба таба тириитэ иһэ курума мин иһэ холобур туох хайыҥы таба тириитэ эҥин этэ. Ол курдук курумулаан, оҕуруолаан уонна бэйэм иистэнньэннэрбин туохтааммын үөрэнээччилэрбин көмөлөһүннэрэммин Савина Хатастан Савина Людмила Степановна холобур кининэн көмөлөһүннэрбитин тигэрбэр быыстапкаҕа кыттыахтаах этибит ол иһин бириэмэбит наһаа кылгас этэ онтон буоллаҕына курун буоллаҕына холобур Ноговицына Галина Константиновнаҕа туохтаан биэрэммин вот барыта эскизтэм ону бэйэм оҕуруотум бэйэм тугум матырыйаалым барытын булан бараммын биэрэн тиктэрэбин Уонна биир бэйэм үөрэнээччим Кырадаһаҥҥа абыллаҥа сылдьар Александра Петровна Иванова кини эмиэ бу оҕуруотугар тиксибитэ. Мин оҕуруотум бэйэм хороҕун бэйэм хороҕун киниэхэ тиктэрбитим. Это иккиэн тикпиппит. Ити курдук көмөлөһүннэрэммин ол групповой иистэн бэйэм иистэнньэннэрбин кытары групповой үлэ курдук биһиги ол үлэбитин Ярославскай музейга бэлэхтээн турабын. Үйэлээх буоллаҕа Отон уонна киниэхэ үчүгэй харайаллар буолуо миэхэ буллаҕына бу дьиэттэн дьиэҕэ көһө сылдьаммын ханна таас дьиэҕэ ханна уураһатыырахпыный аны быыстапка аайы таскайдыырбар эмиэ итиннэ массыына наада манна туох наада ол иһин олох туохтааммын бэйэбиттэн Туохта үчүгэйдик хараллар сиригэр сыттын, дьон көрдүн диэн. Тону ити Верханскай музейа наһаа үчүгэй. Верханскай музейыгар просто бэйэм көрө бара сылдьаммын туохпун биир ото кырадаантан тикпит коврикпын билэхтэн хаалларбытым. Туохтааммын просто эмиэ туох буоллун диэммин бу кэлэн ааспыт туохпун бэлиэтээммин диэбит курдук. Верханскай дьигинэн биһи дойдубут буоллаҕа дии. Туох баар докумуонум миэнэ барыта Верханскай диэн сылдьар. Эбээм Бытантай диэн кэнники арахстаҕа дии. Сон тигэ сылдьабын. Билэ этэллэрин курдук Дарья Семеновна тоҕусо бэйэтэ сону суоҕуй диэн киһи барыта ыйытар үһү. Диэн этэллэр үөрэнээччилэрим. Ол гынан баран мин ол биир эмэтэ суох буоламмын хитэн тигиллибэккэ ыытар Бу алта сыл анараа өттүгэр, сэттэ сыл анараа өттүгэр дуу аан бастаан быһыллыбыта өссө хатаска олорор эрдэхпинэ. Ол быһыллан баран кырадаһына буоллаҕына эмиэ кэнники тигиллэн испитэ, онто ол курдук эмиэ холото оҕолон быраҕан кэбиспитим. Ол гынан баран быйыл хайаан даҕаны бу хону бүтэрэбин диэн былааммар киллэриммитим. Бу быйыл дьиэбин арыйдаҕына кэҥэттэн бу иистэнэр условиябын тупсарынным. Ол иһин ол тупсарыммытым туга диэн блин бу сонун хайаан даҕаны туспалам оннук уураатарым күн аайы кыралаан тутаммын диэн бүтэриэм диэммин оттон баҕарабын быйга. Бу буоллаҕына үтүлүк бу үтүлүк буолуохтаах детали дьарыктаан бастаан маннык тигиллэн баран кэнники маннык быһыллар. Быһыллан бу билэ бу үтүлүк билэтэ буолуоҕа. Бу буолу үтүлүк туга буолуоҕа, көхсө буолуо маннык. Кэннин көрдөрүөххэ эрэ? Кэннин көрдөрүөххэ. Биэнэ барыта илиинэн би туохтарбы кырадаантан кыбытыылаах кырадаан абылаҥа диэн түмсүүлээхпит. Ол түмсүүм быйыл 9 сыла буолла. 10 сылбытын уже бу кэлэр сыл 25 сыл олунньуттугар 10 сылбытын туолаарыбыт онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол 9 сылы быһа бу дьону үөрэтэммин бу кинилэри элбэх үлэни оҥороннор өссө маннык кинигэ таһаарбытым. Бу буоллаҕына пандемия эмиэ даҕаны минустаах диэбиккэ дылы ол киниэхэ бу плюстаах буолан тахсыбыта. Пандемия бириэмэтигэр били бараҥҥын үөрэппэххин барытын буолан кэспиттэрэ дии көссөҥҥүн үөрэппэххин онлайн эрэ үөрэтэҕин ол быыһыгар бу кинигэни таһаарбытым. Бу дьоммун үөрэппит кини 5 сылларыгар бу 5 сыллаах үлэлэрин түмүгүнэн кинигэ таһаарбытым манна сүрдээх элбэх бу сонноруттан жилеттэрэ диэн кини бэйэлэ тугу тиктибиттэрэ чапраах тикпиттэрэ манна барыта сылдьар. Бу быыкырайка бу бэйэм тик бу тугунан антах көрдөрүөҕүм били тимиртэн тикпит тугум тугунан примерно оҥороммун туох чаппыраах тугун оҥор размерин оҥорбутум дии. Журналга баар дуо туһунан? Бу журналга баар дьигинэ. Бу журнал буоллаҕына Журнал хуох атыыларын көрдөөбүт. Оторохто билин булан ылаллар, билин бу аҕай хонуктааты туохха баар эбит диэн кэпсээн аһарбыттар билбэппин баара дуһуоҕа ду блеска. Көрүөххүтүн сөп. Бу манна бэйэтэн барыта маннык мастер-класстарда. Ону таһынан бу мастер-класспын манна хуруйбутум таһынан өссө бу куйар кутунан били тохтонор киирэн көрөр эми мастер-класстардаах, он икки мастер-класс баар буолуо. Уонна манна дьэ ханнык инструмент туттуллара. Ото ханнык баҕар иистиэгинэн самое главное бу инструмеҥҥыттан хаҕаланар өттүн мин дьону үөрэтэр буоллахпына хайдах иннэни туттуохтаахтары хайдах ыптыйы туттуохтаахтары хайдах линейкэни туттуохтаахтары диэн ол иһин манна барыта бу киирэ сылдьар. Дьол кэнниттэн биһиги Кытай укунатынан үлэлиибиттэн этэбин куруук. Ону Кытай укуната баарын тухары эрэ бу кырадаһынтан кыбытыылаах тигии өссө да баар буолуо, тоҕо диэтэххинэ кини эрэ барар. Сыыйыллыбатынан. Суккунаны Россияны оҥороллор гынан баран ол суккуналар барбаттар. Ол иһин буоллаҕына бу туга ханнык уккунаны хайда өҥнөөҕү туттарын манна барыта баар. Манна буоллаҕына мин биһиги бу 9 сыл үөрэппит кыргыттар сыл үөрэппит кыргыттарбар холобур бастакы сылларыгар просто бэйэм урукку курдук маннык бытаххай сиигинэн тигэн үөрэппитим. Онтон уже икки сылбытыттан буоллаҕына мин Сунтаарга бара сылдьаммын биир иистэнньэни көрбүтүм Сунтаар Сунтаар ситимин тугары туга кырадаһынтан кини тикпит ковригын көрөн баран атын иистэнньэннэртэн кини буочур олох атын этэ. Мин ону таба көрөммүн киниттэн ыйыппытым. Бу эн ханнык сиигинэн тигэҕинэ иэн улаатыннык көстөр диэбитим. Ону уола кинигэ кэппитэ. Мин урукку биһиги өбүгэлэр саҕаттан бу эбээлэрбит бу Лиза Елизавета онно эмэ кинигэ иистэнньэннэрэ. Бу Лиза эбээтэ үөрэппит туга сиигинэн тигэбин диэбитэ. Олох атын этэ. Мин тыылатаха ол оччоон хайдаҕый диэн көрдөр миэхэ мин кини көрдөрбүтэ. Онтон ол ааһан ийэм көрдөҕүм диэн. Онтон кэлэн бараммын Ийэрбэ били сиикпин ыламмын дьоммун үөрэтиэбиппин диэн аһардым. Бастаан умнан кэбистим, хайдах үөрэппит этэй диэм. Онтон биири өйдөөтүм, наар кини иннэтин уҥа диэки туора тутар этэ. Наар уҥа диэки иннэтин төбөтө наар уҥа диэки көрөр диэн өйдөөбүтүм. Эбит диэн өйдөөбүтүм. Ону оннук гынан бэйэм тигэн көрөн көрбүтүм ровно тахсан кэлбитэ. Уонна ровно билиҥҥи иистэнэр массыына сиигин курдук. Билигин биһиги ол сиигинэн тигэбит. Мин уже бу кэнники үөрэнээччилэрбин барытын оннук хайаан да бу бэйэбит сиикпитигэр үөрэтэбит. Ол үөрэтэн бараммын биһиги бу биһиги тигэ сиикпитигэр үөрэннэхтэринэ эрэ мин кинилэри дальше холобур туох эрэ үлэни оҥотторобун. Эптиэн. Вот, ол иһин манна бу, бу манна эмиэ хайдах бу туохтан хаатысканан көрдөрүллэ сылдьар. Манна кыбытык буоллаҕына кыбытыгы тигэргэ оттон биир туох биэни бу кыбытыкпыт диэн именно бу сах оттон кырадаһынтан диэн мозаика диэн дьигинэн омук аайы баар, сир аайы баар. Огон биһи уратыбыт диэн биһиэнэ бу кыбытыктаах тигии диэн. Бу кыбытыктаах тигиибит кыбытыгын эбээт покосой Олох билизлиннэммэтэх таҥастан покосой түөрдэн биэс градуһу эбээт тутуһуннаран туран быстарабын. Ол туһунан манна эмэ бу сурулла сылдьар. Дьэ онтон булуок тигэргэ үөрэнэн киирэн барыахтаахтар. Булуок диэн тугуй? Диэтэххитинэ, холобур, булуок диэн маннык булуоктар буолаллар. Би бу булуогу маннык тигэн таһаарарбытыгар мен манна холобур бу кинигэбэр көрдөрөбүн. Би хаһан даҕаны үс муннук үс муннуктуу маннык туохха наадыйар буоллахпытына, бу үс муннукка наадыйар буоллахпытына, маннык үс муннугу бэйэтин отдельно кырыйбаппыт. Биир круг квадратынан үлэлиибит. Ол квадрат любой размердаах биир сантиметртан чахас баҕарар ханнык размердаах төһө улахан детальгына диэҕин оччону уже наар куруук квадраты быһабыт ону оттотунан аҥардыыбыт. Ол аата биһиэхэ куруук маннык үс муннуктаах туох тахсан кэлэр. Бу бу маннык хас да өҥнөртөн дьэ бу үс муннуктааҕы квадраты аҥардыы аҥардыыбыт үс муннуктааҕы бу аҥардаабытын маны көрдөрөбүн бу холобур ол аҥардааммыт туох да киһи тугар төбөтүгэр баппат элбэх фантазияны фантазиялаан ойууну таһаарыахха сөп оҥоһуктары оҥоруохха сөп холобур бу мин үөрэнээччилэрбэр холобур бу чаппыраах тиктэрбит блоктарым туохтара сылдьаллар образецтара. Хастыы миллиметрдаахтара? Бу холор бу бу буоллаҕына бу биирдии сантиметр бу тигиллибитинэ ол аата маны буллаҕына балтараа сантиметр биир сыалай түөрт сыалай түөрт диэн хайыыбыт быһабыт диэн этэбин кинилэргэ онтон кыбытыктаан тигэбит иилэбэтэр буоллаҕына бу бу маннык булуоктар бастаан маннык булуогу тигэҕин бу бу булуоктар буоллаҕына бу дьиҥинэн бу өссө улахан булуоктар дэнэллэр таамай линиэккэбит ханна баарый биир маны балтараадыынан быспыппыт Бу тигилиннэҕинэ, готуом барыта төгүрүччү тигиллэн таҕыстаҕына, кини манна көстөрүнэн биир сантиметрдаах бу туох квадратик буолан таҕыста. Уонна манна бу манна квадра биһи манна бытахайы тигэрбитир биһи бэйэм туспа миэтиктээхпин, ону ыллын даҕаны хабачча кыраны ылаҥын тигэ олорор ыарахан. Ол иһин була онно туспаатын миэтиктээхпин, ону үөрэнээччилэрбэр эмиэ сыраа үөрэтэбин. Маннык булуок тигэн таһаардыбыт. Булуокпут хайаан даҕаны маннык күрүөлээх буолуохтаах. Бу буллааны холобур бастакы күрүөтэ бу туохтар. Уонна бу Бу булуок бу чаппыраах тигиллибитэ туох кини буллааны холоор маннык биирдири күрүөлээх буолуон сөп маннык сөп да. Кини бу булуоктар буолуохтарын сөп, икки күрүөлээх буолуохтарын сөп, үс күрүөлээх буолуохтарын сөп. Холобур, бу булуок буллаҕына кини харысхал ото просто квадратик, ол гынан баран кини. үс күрүөлээх булук буолан таҕыста бу. Ону бэйэтэ эмиэ бу элбэх уже хас да өҥтөн туран уонна кыбытыктар кинини киэргэтэннэр бэйэтэ туспа туох буолан таҕыста. Үрдээх үчүгэй ойуу буолан таҕыста. Бу маннык ити курдук блоктар тустарынан кэпсээтэххэ, онтон бу блоктартан булан киһи тугу тигиэҕин сөбүй диэн да. Бу блоктартан маннык блоктартан да бэчэппыраах, коврик тиктэрэбит. Маннык блоктартан сүрдээх үчүгэй үлэлэр тахсаллар. Бу кинигэ барыта баар. Ол чаппыраах тигиитэ диэн чаппыраах чаппыраах ото ким эрэ чаппыраах мин миэхэ үөрэнэ кэлбит дьон аан бастаан Урут маннык ыалай программа хайыр этим. Иннэриктэн хаҕалааммын. Холор бу курдук. Ханнык баара иистэнньэн оттон маннык бэйэтэ туохтаах буолуохтаах. Бэйэтэ иннэликтээх буолуохтаах эбэтэр бу маннык иннэлиги тигэҥҥинэн кимиэхэ бэлэхтиир буоллаххына бэйэни илиигинэн тигэн бэлэхтээбит иннэлигин эмиэ сүрдээх күндү буолан көстөр буоллаҕа дии. Бу буоллаҕына мин отон үөрэнээччилэрбин үөрэтэн-үөрэтэн кэллэҕим дии. Только быйыл маннык миэхпэҕэ бэйэбэр иннэлик бэлэхтээтилэр. Восьмое марта наһаа үчүгэй тылы. Мин олох манан оонньуулара солон кыдьыһуох. Наһаа элбэх киһини үөрэтэбин, наһаа элбэх атын эми ис көрүҥэр эми үөрэтэбин. Аҥардас кыбытыгыра буолбаттах, өссө сон тигиитигэр үөрэтэбин, өссө бэргэһэ тигиитигэр үөрэтэбин. Онон буоллаҕына мин олох биир Биир да күн манна холотоһукпун. Ону манна кыра бытахха үлэннэн оонньууларбаппын. Ону миэхэ восьмой март буолбатах баһаҥа дьылга бэлэхтээтилэр. Ону наһаа үөрдүм миэхэ тиксибитигэр этэ. Тоҕо диэтэххэ бэйэбэр баарынан баар маннык иннэлэ группалаан бу дьону үөрэтэрбэр тиктибит пособием баар. Ону билигин киһи киниэкки билигин олох маны эргэрэн иҥиннээн уже киттийэн эргэрэн ол пособиелар уон сыл анараа өттүгэр Хатаска хаҕалаабытым маннык туу кырадаанта тиктэриини. Ол онно бу иннэлиги хайдах тигэртэн аҕалан иннэлик тигэр пособие оҥостубутум. Онтон буонна биэс харахтаах маннык тугу тиктэрэн бу панно тиктэрэр гына бу барыта мини-программа оҥостубутум бэйэм үөрэтэр программа. Иннэлиги тиктэр тик тиктэрэргэ эттим манна кини туох баары барытын сииги үөрэтэбит сөп. Иннэри тиктэрэр эбит. Хайдах быһары үөрэтэбит. Манна кини бу ортоку ойуутун үөрэтэбит булуогу. Уонна буоллаҕына күрүөлээһин диэн, кытыылааһын диэн тугун үөрэтэбит. Ити барыта туспа бэйэтэ маннык манна элбэх баҕайы бу кырадаантан кыбытыылаах тигии ньыматын кини аҥардас бу иннэриккэ билэн тахсар да. Ол иһин балаана иккис иккис заданиеларынан холору бу маннык биэс харахтаах бу панно диэн тиктэрэр этим. Бу олорор биэс харахтаах. Кинилэр была манна ровно биэс харахтаах бу оттотуора эбэһээт үөрэнээччилэргэ анна боростуой гына оҥотторобун биэс харахтаах гына. Уонна буоллана онно кинилэр тикпиттэрэ, ол онно хатыыллар, ол иһин бу тугу уже манна кинилэр буоллаҕына дальше үөрэнэллэрэ бу однотоннай туохтарыгар хайдах киллэрэллэрин үөрэнэллэр. Паннону хайдах оҥорорго уже үөрэнэллэр. Ол кэнниттэн постепенно. Онтон ол кэнниттэн буоллаҕына бу маннык боростуой тугу киллэрэбин. Мин манна өссө быысапканы бу кыбытыкпын үөрэтэ сылдьаммын дьону сынньата таарыйа. Бу около программаларын бүтүрүһүнньэтэ таарыйа маннык боростуой гына бу тоҕус харахтаах боростуой гына панно тиктэрэбин. Уонна булаба ол сииктэрин булан кыбытык оннугар быысапканан хаптарар гына тураах хаамыыта диэн эмиэ сахалыы быысапканы үөрэтэмэ аны ону оҥотторобун. Ону кини бу быысапка үөрэнэн хаалаллар. Бииринэн иккиһинэн булабы маннык боростуой олбоҕу олбох тыгыныахтарын сөп атын таҥастан тигэннэр үөрэнэллэр. Хайдах туох-туохтаахтарын уонна эмиэ бэйэтэ туспа интэриэһинэй оҥоһук буолан тахсар. Уонна ити бириэмэ дьакыбытыктаах тигиилэр сынньанан ылаллар. Дьол сынньанан бүппүттэрин кэннэ үһүс да бу уже төрдүс заданиелара маннык. Онтон аны бытахай диэталлардаахха киирэбит. Кини бу иэмэн бытахайы уу итиччэ бытахайа биһиэхэ хайдах тиийиэхпитий дииллэр гынан баран сүрдээх үчүгэй киһи киһини үөрэтэр оттон үчүгэй баҕайытык тигэн таһаараллар. Ол иһин буоллаҕына Куруук этэбин, киһи киһиттэн бэйэтэ үөрэнэр, онтон онтон өссө киһини үөрэтэҕин, кинилэр эмиэ хаһан эрэ эмэ дальше эмиэ кими үөрэтэн барыахтара буоллаҕа дии бэйэлэрин оҕолорун да буоллун, эбэтэр дьүөгэлэрин да буоллун, ону куруутун холорбу киһи киһиэхэ үөрэппитэ хаалбат, куруук бара турар буоллаҕа. Наһааччы үлэлэрди. Бу үлэ буоллаҕына бу барыта тугунан тимир тимир тордуйалартан оҥоһуллубут үлэ. Уонна хас биирдии оттон манна туох оһуора барыта тугунан муус оҕуруоннан диэн ити манна көрдөххүнэ ити бэһим эбээн тимирин курдук муус оҕуруоннан бу туохтаммыт барыта күрүөлэнэн иһэр атта курдук күрүөлэнэн иһэр та бу бу тугу буллаҕына Хаҥаласка олоҥхо ыһыаҕар бүтэрбитим этэ. Ол аата буоллаҕына атаах маны булан икки аҥаар сыл устата тикпитим. Бу үлэлэри бу чаппырааҕын, уонна ити икки кычыммын, уонна дэпсэ дэпсэлээх, уонна бу кутурук ойуута диэн этэ. Бу дэпсэтэми бэйэтин курдук дэпсэлээх атым ити бүгүн манна көйөн ууруллубата. Олоннор буола бу кырадаантан кыбытыллар дэпсэ ыҥгыр үрдүрэн ууруллуон сөп. Бу чаппараах буоллаҕына дьиҥинэн бу эмиэ Светлана Ивановнаттан рекомендациялаабыта хатастарга, кулуупка, музейга туох ытар диэн. Олох былыргы баай киһи чаппарааҕы ытар диэн эптэ. Ол чаппарааҕы буллаҕына ол чаппарааҕы тиийиэххин сөп эн диэбитэ. Мин ону кулууптары кытта оттон туохтуур этим, онно тон куруук уопсай манна общественный дьон көрсөр билсэр этим. Ол иһин буоллаҕына киниэттэн ону көрүөм этэ диэбиппэр, оо, баһаалыста көр диэбиттэр, онтон бу мин ойуутун уруһуйдаан ылбытым. Ол гынан ол чаппыраах бэйэтин дьиҥнээҕэ олох наһаа улахан. Бу мин тикпит чаппыраахпын аһара улахан этэ. Ол иһин буоллаҕына мин бу Ол чаппыраахтан буду кыччаппытым. Тоҕо диэтэххинэ мин тимирби кинил была тимирдэрэ буоллаҕына былыргылар киэннэрин дьиҥнээх көмүс уустара оҥороллор уонна көмүһүнэн тигиллибит чаппыраах ол анараа чаппырааҕы. Ол иһин буоллар кинилэр бу туохтарын холобур если миэхэ кыаллыбыта эбитэ буоллар бу оннугар манна квадратик туу үс муннук туу пластинкалар киириэхтээхтэр этэ. Киниэхэ оннук киирбиттэр, ону миэхэ онно условия суох этэ, ол иһин буоллаҕына бу мин кэнники бэйэм бу бытаххай бу бытаххай тимирдэринэн бу хайааммын сплошной гына туохтаан биэрбитим. Сөп, ол иһин буоллаҕына уонна бу бу туга бу ортоку бу бүөр бу бүөр ойуу диэн бүөр курдук да бу бүөр ойуу диэн ону бу Бу бүөрүн ойуутун туга киниэнэ буоллаҕына төкүнүгэ быдан улахан этэ размера. Оччоҕуна кинини мин улахан гыннахпына бу атыттарбын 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 онтон кэлэр туохум эмиэ улахан буолар, онтон кэлэр өссө улахан буолар, онтон арыый да кыра буолар, онтон хаама бытайхайыгар киириэхтээх. Оччоҕуна манна була мин биир размеры арыйда кыччатаммын кыччатаммын бэйэм бэйэбэр маннык тимирдэрдээх буоллаҕым дии атластаан диэрдэ онон оҥорбутум бу чаппыраахха барыта 5 тыһыынчаттан тахса тимир тордуйа киирбитэ хас штукатынан аахтахпына только бу манна мин олох полностью ол анараа чаппыраах курдук туохтамматаҕа эппитим курдук размерин кыратык кыччатан биэрбитим диэтим дии Уонна буоллаҕына мин Национальнай художественнай музейга сылдьан биир наһаа үчүгэй детали көрбүтүм. Бу бу киэргэ маннык киэргэлээх былыргы чаппыраах баар этэ. Наһаа хараҕым сөбүлүү көрбүтэ, уйа мин чэккэни чаппыраах тиктэхпинэ хаһан итинник киэргэтиэм, ойуулуом диэмин бу ол баҕа санаабын бу туохтаабын бу тупсараммын өссө ол чаппыраах атынна тупсаран биэрдэҕим дии. Хайдары бу арыйда дьахтар чаппырааҕар майгынныыр диэх буолан таҕыста. Так буоллаҕына анараа чаппыраах дьиҥнэр киһи киэнэ Уонна буоллаҕына бу кутурук ойуута онно ол чаппыраахха суох этэ. Бу көрбүт чаппырааҕым былаана манна кутурук ойуулаах этэ. Кутурук манна киэргэллээх этэ. Ол онно буолла маннык быһыылаах этэ. Онно мин эмиэ бу туохтааммын манна эбии бу оҥорон биэрбитим. Вот он икки кычымнаах бу икки кычымнаах. Бу туоман туох тиһаныгын киһи туох эрэ маннык идеялаахырыттаҕына маннык тулалыыр эйгэҥ барыта көмөлөһөн эйиэхэ туох эрэ хаҥа идеялары бу маны маннык гынар эбиппин диэн маннык дьону көрүһүннэрэн ханнык эрэ ситуациялары оҥорон биэрэр диэҥҥин тэһэ хөпсөһөҕүн янна Отон хөпсөһөн була тоҕо бычаппарааҕы эрдэттэн тигиэхпин баҕарарыттаҕым дии тимигин атылаан атылаһа мунньа сылдьабын Онда Светлана Ивановна буллаҕына ол кини ол чаппар туохха таска баар чаппарааҕы туохта көрөҥҥүн тиктиэтэҕэ дии хөп. Кини эмэ хүбэ кини холобурун иттен хүбэтинэ мин ол Хара оттоку ойуутун холобур бу бэлэм ойууну ыламмын уруһуйдаам бэйэбэр ыламмын уруһуйдааммын тиктэҕим туалида кыралларыйда була баҕар. Онтон буллаҕына ол иннинэ өссө ол инниттэн тигэр баҕалаах сылдьаммын тикпэххэ эрэ сылдьаммын мин били музейдарга ырыттаххына хайаан да тугу эрэ көрөҕүн. Билэти көрө сылдьаҕын. Онно билэти көрөмүн холобур бу ойууну Бу кири бу кэлэ уу мин чаппарааттыктахпына хайаан да итинник ойууларны уже бэйэбэр манна түспүтүм. Эми идея ыллаҕым дии. Ол ону национальный художественный музейтан ылбытым ити идеяны уонна бу кутуруктук киэркэл. Онтон бу чаппараахара буолбахха атын иискэ онтукайын тэһэ хайыр диһаныгын. Атын иискэ бу Эми оннук барыта табыллан көстөн иин диэбит курдук иһэр. Ото киһи хайдыр маннык хайыгын ээ хантан эрэ этиттэрии диэн баар курдук. Баар курдук баҕар туоратан айылҕаттан эйэн баҕар айдарыы баара буолуо. Биир ким эрэ көмөлөһөр, ким эрэ туохтуур. Мин буоллаҕына бэйэм бу иискэ наһаа иилистэн хаалбыт киһибин. Бэйэм төһө бу алты буолларбын иистэниэхпин баҕарабын. Хасыгаттан киһиэхэ куруук иистэниэхпин баҕарабын. Өйүм ханаам ол этэ. Өйүм ханаам ол. Уонна куруук ханна маҕаҥҥа сылдьаҕын, куруук саҕатылаһа сылдьабын, куруук тугу эрэ көрө сылдьабын, куруук наар бэйэбэр маннык атылаһа сылдьабын, куруук атылаһа сылдьабын. Бүгүн да тикпэт буоллахпына, кэнники наада буолуо диэммин холобур мунньуна сылдьабын. Ити иистэнньэн дьоннорго барылара оннук буолуо. Дии саныыбын. Уонна буоллаҕына холобур тугу эрэ ити кэнники дьону үөрэтэр буолан бараҥҥын буолан бараҥҥын били аны туохтуугун диye. Ханна сылдьаҕын да эйиэхэ ким эрэ тугу эрэ ыйан кэрдэн биэрэр. Холобур ити биир чаппырааҕы холобур Чурапчыга биһи манна быыстапкалыы бараһарыттыбыт. Биэс сыл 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 буолан бараммыт, биэс сылбытынан диэммит. Ол барарыттахпытына уруккуму ол оччотооҕу мин кинилэргэ били үөрэнэ сылдьарым хаҕана музей директорынан үлэлээбит Валентина Дмитриевна Пинигина этэр Дарья Семеновна эн буоллаҕына бу дьэ кырдьык туох бу үлэ бөҕөнү үлэ бөҕөнү оҥорбуккут үлэлээбиккит ол гынан баран диир сөптөөх Туохха тиийэ иликкит диэтэ, олох бытахайы тиийэргэ тиийэ илик эбиккит диэтэ уонна биир чаппараах маннык лоскуйун лоскуйа бэйэтэ буолбатах баар онно сытар бэйэтэ буолбатах ол сытар бу маннык тигэр буоллах маннык тиктэрэр буоллаххына диэн олох манна тоҥсуйбута атын да маннык тиктэрэр буоллаххына биирдэ эн туохтуон диэ ити мин оччоҕуна дьэ олох Туохтуом этэ диэн. Я молчу диэбит курдук эттэ. Ону була мин аһаан иттибитэ просто оччоло ол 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 күн дьэ маннык истэн кэбиспитим. Ол күн онтугам буллана аны хыл буолан баран аны маннык төбөбөр кэлэн киирэн кэллэ. Ол киирэн кэлбэ ол харахпар ол көстөн кэллэ, киирэн кэллэ уонна буоллаҕына биир үөрэнээччим буолла миэхэ биир өссө биир хаҥа үлэтэ биэрбэххин дуо диэтэ ону үчүгэйдик тигэр үөрэнээччим. Билин бу хотугу персональнай выставкалаары сылдьар. Александра Петровна онлайн диэбитигэр буолла ону санаан кэллим. Онно буолла мин эйиэхэ үлэ биэрэм диэтим. Чурапчыга оннук просто манна тугу эрэ баар. Ол дьэ манна Чурапчы раритетин кинигэтигэр эмиэ баар. Но бурдук ортото эрэр сылдьар. Ону биһиги хайыахха реконструкциялааммыт манна чаппыраах комплект оҥорон таһаарыахха диэттим. Уна сөп-сөбүлэстэ кини онно ити тугун барытын бэйэм эскизтээммин били кырадаһынтан киниэнэ курдук туохтааммын огуна өҥүн буоллаҕына били мин Чурапчы пандемия бириэмэтэ этэ. Онон Чурапчыга кыайан барбаппын. Ол иһин буоллаҕына барыы-кэлии тохтоон тура бириэм этэ. Өҥүн бу диэм олоччу өйдөөбөппүн, ону ити туохтан ылан көрөбүн, кинигэттэн, Чурапчы раритетын кинигэтиттэн. Онно буоллаҕына өҥө хахпар бэйэтэ хайдах көстөрүнэн бэйэтин киниэхэ эскиз оҥорон биэрдим. Онтон онон тиктэ кини наһаа үчүгэй үлэ таҕыста. Үлэ таҕыста бу ол ол чаппараах буоллаҕына эмэ төрдөтө өлөөх эбит. Туох эбит Тааттаттан эбит. Хаама интэриэһинэйэ буоллаҕына туохтуур биһиэхэ буоллаҕына өссө түүл-бүтүөр көмөлөөх буоллубут. Аны бу тиктэрэр үөрэнээччилэр түүлүгэр киирэр. Ону тикпит, тикпит иистэнньэн. Мин ону ыйытаары олорбутум ээ. Көстүбэт. Түүл күтүөр кэлэр да диэн ыйытаары олорбутум. Көстүбэт гынан баран кини. Маннык миэхэ бу ким эрэ ол бу диэн маны иһирдээх харахтаахтын көрбөппүн диир. Ол гынан баран кини онно тэбис-тэҥэ маннык Ыйан кэрдэн биэрэр. Наһаа үчүгэйдик таххан эрээр иҥин диэн туохтаан биэрэр үһү. Онно була мин этим, дьэ Александр онтон куттаныма, кини улаата үчүгэй аналлаах буолан тигимэн диэбэт, ти тахсан эрэр диир буолла улаата үчүгэй диэтэҕим дии. Онон куттаныма киниэхэ диэтим. Онтон бу чапыраахпытын тигэн бүтэриэхпитин ыла кини хаста да көһүннэ. Кини вообще даҕаны кыаммат буолан хаалла. Александра арай просто миэхэ этэр эрэ бүгүн эмиэ түүлбэр киирдэ диэн. Онтон буллаҕына бу кычымыгын тиктэрэ сылдьарым саҕана буллаҕына аны эми көстүбүт уонна эппитим мин кычымын тикпэтэҕим ээ кычымын диэбит. Барахсан ол бу чаппырааҕын эрэ тигэн иһэн ол барахтаабыта дуу хайаабыта билбэтим. Ол мин кычымын тикпэтэҕим ону мин билбэппин онон ол үөрэтэр киһигиттэн ыйыт диэбит. Вот итинник эмиэ буолар эбит. Ол иһин буоллаҕына мин оттон туохтуун үөрэбин, туох диэммин биир үчүгэй үлэни оттон эмиэ хайда реконструкциялаан таһаардыбыт диэммин. Ону булан Чурапчыга ол пандемия буолан хаалан мэһэйдээбитим. Мин Чурапчылары да кэпсэтэ сылдьыбытым. Мин оннук эйиэхэ ыытар чаппараах тугун маннык реконструкциялаан бэйэтиктиибит, ону бэйэ эһиэхэ кэлэммит быыстапкалыахпытын баҕарабыт диэммин. Оо, баһаалыста кэлин диэбиттэр, онтон пандемия буолан хаалбыта, биир кыһын барбатахпыт. Онтон ол кэннэ артыгын? Ол кэнниттэн мин сылдьар Хайдар ол кэнниттэн уже тохтоон хааллыбыт. Ол ол туһунан дьоннору эмиэ көрөллөр буолла биир туохтаан хайдар оннук чаппыраахтар эмиэ тахсыталаан бардылар, ол диэн хайдах хайабатыбыт. Ата бу кинигэ тахсыбыта. Ити туох ол чаппыраах. Ону тобу билиэм бу март хүбэ биэр кини персональный выставката буолар ону ыйаныаҕа дьоннор көрүөхтэрэ. Так уонна буоллаҕына тугу тиктэрэ сылдьабын то үлэбитин бэйэбит эрдэхпитинэ көрдөрүөхпүт. Сүрдээх үчүгэй олоҥхо тематыгар. Ону ыла биир түүн буолан миэхэ үс сылланар өттүгэр үс үс сыллааҕыта дьэ курдук өп. Ара биир хасыда олох хасыда түөрт чааска уһукта биэрдим. Уонна олоро биэрдим. Уонна олоҥхоҕо эн олоҥхоҕо үлэлиир иккин, олоҥхоҕо дьоҥҥун үлэлэтэр иккин диэн. Этэр туох баар. Этии киирдэ. Ким эппитин да билбэппин. Только олоро биэрдим уонна уонна ону, ону олоро биэрдим даҕаны тугу биэрдим. Дьулуруйан Ньургун Боотуру. Эрэ санаатым. Уу, ол кинигэ миэхэ баар этэ, ону ханна гыммыппыный диэбитинэн уһугуннум. Онтон буллаҕына, ол кинигэм бу хас да көс көспүт киһи киэнэ ханна хаалбыта биллибэт. Ол иһин буллаҕына, сразу нөҥүө күнү Татьяна Николаевна Шишигина эрийэбин, эйиэхэ баар дуо Дьулуруйа Ньургун Боотур кинигэтэ урут баар этэ буоттан диэммин эттэ. Биһи Чурапчыга дьылбыппыт быһыылаах этэ. Кинилиин өйдүүбүн киниэхэ баар Баар ээ, баар диир. Эйиэхэ баар буолуохтаах эн диэтин, оо миэн тоҕо ханна хаалбыта биллибэт. Онтуган уларыс эрэ диэтим. Аатык ыл диэтэ кини. Ыллым, ылааттаҕына Рыктайыннарга бараммын хартыыната 16 Ньургун Боотур бэйэтин кытары уонна уопсайа 16 хартыынаны бэйэм дьонум били хайдах тиийиэхтэрэ диэн билбэт буоллаҕым диэбитэ. Бу худуоһунньуктар үлэлэрэ кырааска Киистэннэн оҥоруу. Кинилэри буоллаҕына киистэни тональнаһы талбыт таараллар, суурайан кыраасканы оонньотоллор буоллаҕа. Биир буоллаҕына бу ол тугунан туохпутун тугунан эрэ таҥас хайдах таҥас сукуна өҥө баарынан эрэ хайыр буоллахпыт дии өҥмүтүн таһаарыахпытын наада. Онно алдьархай ыарахаттары көрүстүбүт. Конечно, ол гынан баран син биир мин санаабар үчүгэй баһа үлэ таҕыста. Чахчы бэйэм былааннаабытым курдук барыта табылыннаҕына, туох да мэйдээбэтэҕинэ, то бу муус устарга туохха тахсыан баҕарабын дьон көрдүүр. Интэриэһинэй. Тоҕо диэтэхинэ, манна була мин аан бастаан билимин кыргыттарым диэн ким да худуоһунньук да буолбатах, ким да норуот да маастара буолбатах, туох дьон буоллахтар, боростуойтан тахсыбыт иистэнньэннэр буоллахтар. Мин бэйэм бу кырадаантан Кыбытыылаах тигэ үөрэтэммин устунаммын иискэ эҥин буту сыһарабын сыстаан эҥиннээн билигин холобур иис иис тугун иискэ алдьархайдык сыстыбыт дьоннор билиҥҥи бириэмэҕэ уонна буоллаҕына оттон бу тоҕус сылы быһа тугунаары ыйдар иисин мин онно батыһа сылдьаҕыт диир дьоннор эмиэ бааллар дииллэр. Ол гынан 9 сылы быһа батыспыттарын өҥөтө кини өҥү үчүгдэр аарар буоллулар. Өҥү үчүгэйдэр аарар буоллулар, ол иһин тональнаһын алдьархай үчүгэйдик дьэ ол элбэх көтөрүүлээх, конечно, хас биирдии үлэ ол биир ол киистэнэн краскалааһын буолбатах буоллаҕа дии бу таҥас худуоһунньук оҥорбутун эн дьэ хайдары гынаҥҥын ону бу уобара таһаарыаххын наада буоллаҕа дии. Онон кыргыттарым наһаа маладьыастар. Просто үөрэбин тоҕо диэтэххинэ хас биирдии туохтарын бу холобур олоҥхо темата буоллаҕа дии. Оттон кинилэр киэннэрэ бу күннээҕи биһиги сылдьар хаатыска курдук буолбатах улахаттын. Ону үөннэр бааллар. Алдьархай алдьархай ынырык тыҥырахтаах үөннэр бааллар. Ол тыҥырахтарын ыксыытын ходуһуну көрүн. Дьэ ону барытын таарыахха наада. Аны би туйаарыма куо буоллаҕына ол тоҕус былас суһуоҕун буоллаҕына биһиги хас тугун толбоннура суһуоҕун дьол суһуоҕун барытын кыбытыылаан киллэрэн наһаа үчүгэй да толбоннура суһуоҕа уонна буоллаҕына маннык илин кэбиэх туйаарыма куо бэйэтэ үрүҥ көмүс эҥин туохтаах буоллаҕа дии илин кэбиһэрдээх эҥин эбит ол кэбиһэрэ буоллаҕына олох маны кыып-кыра олох тыҥырах саҕа тыҥыра аҥарын саҕа туохтан туохтаан ол туох маннык илин кэбиэрин эмиэ кырдаантан барыта кыбытыылаан аттаран тигиннэ оҥордулар. Аны аттара бу туохтарбыт бу хатыырдарбыт аттара тиистэрэ айаннатан эрэллэрэ бу туоҕун кытта биэрдилэр да просто манна көтүтэн иһэр туохтарын кытта биэрдилэр. Ол хаһан кэлбитэй түүлгэр? Ол буолан үс сыл үс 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 сыллааҕыта. Аха, билигин онно бүтэн эрэр. Үс сылбытын быйылаҥҥа бүтэрэ Тоҕо эрэ буоллаҕына бүтэрэр иһин кыах баар этэ үһү. Ол араас мэһэммин былырыын холобур икки бырааппын көмпүтүм. Ол диэн түрдэн хонуктаах балыыстара булаттаах буолан биэрбитим. Ити курдук бэйэтэ кэлэр кэмигэр аҕалар быһыылаах, дьэ кэлэн эрэр быһыылаах. Кэмэ диэн тоҕо миигин ыксатар. Просто ыксатар миигин. Ол иһин буоллаҕына даже бу мин Россия норуотун маастардарын быыстапкада төрдүс дьыалаҕа туруорум диэбиттэртэн аккаастанан тураммын ол былаама ол турар буоллаҕа бу үтөхөммун бүтэрэммин дьоммун кытта хаамсыахтаахпын диэн 75 сааспын көрсө хайаан даҕаны бары мин тик хэттэ сылы быһа тиктэрбит соммун бары тахсан хаамыахтааххыт диэн бары хаамаары бэлэмнэнэ сылдьаллар уопсай ити били маастар күнүгэр хаамыыга. Ону таһынан ол былааҥҥа турар миэхэҕэ. Уонна былаан ити олоҥхом Ньургун Боотурбун тигэн бүтэриэхтээхпин. Ол мин бүтэрдэхпинэ бардын ото уже холбоно сылдьа холбуу сылдьабыт. Ол холбонон аны бу тас туга эҥинэ били туох да кытыыланан эҥинэ ыйанар гына оҥоһуллан бэлэм буолар гына тигиэхтээхпит. Билигин да үлэлээх. Ол гынан баран то мин бэйэм наһаа астынабын. Көрбүт киһи. На ол кыргыттарым наһаа астыналлар үлэлэрэ. Имгичи каланар диалог кэсээдаххын. 16 үлэ буолама 16 истэнньэн бу этэбин да кинилэр художник буолбатахтар, маастардар да буолбатахтар. Просто ыал эбээһинэстээх, тоҕо көрөр, иһиэн көрөр эбээһинэстээх эбээлэрэ. Үлэлээ ол туохтарын быыһыыр эбээ буолар үлэлэрин быыһыгар тикпит үлэлэрэ буоллаҕа. Отону тигэргитиэр эмиэ оннук-маннык тугу көрдүгүт туох көмө оннук-маннык кэлэр да кэлбэт. Ол гынан баран мин буллаҕына Ньургун Боотуру тигиэхтээхпин бэйэм. Тигиэхтээхпин онно буолан мин кинини хэттэ төгүл сирэйэ сирэйэ миэхэ табыллан биэрбэтэ. Хэттэ төгүл тиктим Хэттэ сирэйи тиктим. Уонна була бэйэм олох сөбүлээбэппин. Ол аата бу Ньургун Баатыр уонна кэпсэтэбин Ньургун Баатырым хаттыгатын курум аны ууран туруорабын. Оо, дьэ мин сөбүлээбэтим да чэ бэйэ атын тиийэхпиттэн ийэбин Онтон булааһа бүтэйик тикпиппин буллаҕына бэйэм наһаа сөбүлээтим. Хэттис төгүлүн. Хэттис төгүлүн. Ону бэйэм сөбүлээтим, уонна сөбүлээн бараммын чэ маннык буоламма мантан ордук уларыппаппын диибин Ньургуммар. Ньургуммар. Ньургуммар диибин аны буллаҕына Онтон онтон ыла хайдары тиктиибит курдук дальше билигин хаамыы тугун хаам ыарахана билигин илиитэ хаалла. Бу илиитэ наһаа ыарахан. Худуоһунньуктарга үчүгэй буолуо. Биһиги бу таҥаһынан илии оҥорон таайыахтаах буолан факелын тутан турар хатта. Ол миэхэ хаалы бу икки илиини кыйдахпына уонна факелын кыйдахпына уже атынныга кыһаммаппын. Наачыгай. Итини көрдөрүү ити наачыгай тоххото. Ити аха ити процесс да Оҥоһуллар. Бу буолла бүтэлик үлэ. Бүтэлик үлэ. Бу буоллаҕына үлэ бу биир үөрэнээччибэр бу маннык бытахайы тигэргэ үөрэппитим Тигэргэ үөрэппитим уонна кинини маннык уолаттарбар туох тигэбин диэбитэ. Ол ол тигэ тигэрин үөрэтэр ол тигэ сылдьан бу миэхэ маннык туохтарбын тигэн биэрбит үөрэнээччим. Тигэн биэрбит ол гынан баран бу оттотун мин бу маннык гыммыппын сөбүлээбэппин. Ол иһин бу оттобун ыламмын быйыл ыламмын уларытыахтаахпын маннык. Идеям бар. Онтон чаппыраах. Биһи хас биирдии бэйэбит кырадаһына булама түмсүүгэ үөрэнээччилэрим бары маннык декоративнай чапыраахтаахтар. Онон мин хара маннайгыттан кинэҕитиктэрбит. Уонна бу чапырааххыта эйиэхэҕэ биһиэхэҕэ визитка буолар диэн. Биһи ханна хара мероприятие кыттар буллубут, хайаан манна чапыраахтаах буолуохтаах. Кырадаһын абылаҥа бэйэтэ кинилэр кэлэн тураллар дэттэрэр гына диэн. Ол иһин барыларыгар маннык чапыраахтаахтар. Ой, эмиэ бэйэм сапожник без сапог дииллэрин курдук. Чапырааҕын да быйыл хайаан да бүтүөн наада, тоҕо диэтэххэ билин уон сыллаах юбилей бүтэ хайаан бэйэм чапырааҕы уктубуппун. Тигэбин быйыл Сөп. Дарья Семеновна, улахан махтал, наһаа элбэҕи наһаа истиҥ уонна бэйэтэ били бэйэтиттэн бэйэтэ тахса турар кэпсээн дии. Творчество Якутии, шитье национальной одежды, художественная вышивка, плетение из конского волоса и лоскутное шитье являются неотъемлемой частью декоративно-прикладного искусства народов Республики Саха-Якутия. Творческий поиск мастериц очень широк. Они обращаются и к традиционным сакральным мотивам, и к кодированию геометрическим и растительным орнаментам, и к пейзажу, и к сюжетной композиции, и к темам якутского эпоса «Олонхо». Киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн маанытын Сахам далбар хотуна кэрэҕин даҕаны Хараҕы манньытар эриэккэһиҥ эгэлгэтин. Бүгүн кулун тутар хүрбөтөҕүс күнүгэр Дьокуускай куораппытыгар «Лоскутная мозаика» диэн выставка 12 төгүлүн арылынна. Уонна бу арыллыы кэмигэр мин ким да суоҕуна эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбэр анаан Дария Семеновна уонна кини түмсүүтүгэр Кырдаһына булаҥа түмсүүтүгэр дьарыктанар үөрэнээччилэрэ уонна үөлээннэхтэрэ буоланнар оҥорбут үлэлэрин Ньургун Боотур олоҥхотун үс сыл устата тикпиттэрин эһиэхэ анаан уһуллум. Бу сүдү үлэни киһи хайдахтаҕына аҕыйах тылынан кэпсээбэт, онон хайаан даҕаны бэйэҕит илэ хараххытынан баран көрөргүтүгэр ыҥырабын. Выставка кулун тутар хүрбэт оҕус күнүттэн муус устар хүрбаҕыс күнүгэр диэри Кулаковскай аатынан культура дьиэтигэр буолар. Онон бэйэҕит илэ хараххытынан баран көрбүккүт ордук буолуо. Бу биэриини тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр махтанабын. Өссө даҕаны сүдү талааннаах Сахабыт сирин иистэнньэҥнэрин, айар-тутар дьонун кытта биэриилэр тахса туруохтара диэн эрэннэрэбин. Онон каналга